Shani shagu hti na Grik Chyum laika, Mahte daw ba 1 daw ji 10. Hezekias de egenesen ton Manasse, Manasses de egenesen ton Amon, Amon de egenesen ton Yosian. Hezekia Manase hpe shaprat wu ai, Manase Amon hpe shaprat wu ai, Amon Yosia hpe shaprat wu ai. Ndai shara kaw e, ndai kaw e, Amon kaw e, ndai shi a moi na Greek text nkau kau hkan gaw Amos ngu na mung lang ta hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, dai ni na ndai Inglik ga gale ai Inglik Chyum laika hkan gaw Amon a shara kaw Amos ngu na mahtang a lang ta hpe mu lu ai. Dai hpe mung anhte chye na na matu, kachyi mi nang kaw sang lang dan ai hku rai sai. Dai majaw, sara kaba Ola Hansen dai daw ji 10 hpe byan da shaloi gaw, Hezekia Manase hpe shaprat wu ai, Manase Amon hpe shaprat wu ai, Amon Yosia hpe shaprat wu ai. Grik hku na kalang bai jawm hti ga. Hezekias de egenesen ton Manasse, Manasses de egenesen ton Amon, Amon de egenesen ton Yosian.